Murigereria bw'ensoko TV no botuko bonde obuya kigima tukumira na sembeo asobotuko bwiga bwe 2023 mutinyo gatano na kabere mwaka bw'echilifu ibere 2025 na rimono kugena kwane buna kwagendere bya aseri tukorigima asikereke mukware gokora asemero byaga asujyo linge asubunchiriri olinga ase sabari waikire na boigo ase uliora ase sabari asomugoroba obono nboge no kugena kwane buna nogendere tukubwatia mirobiri yonsi ensoko TV kuro chinsa 12 cheke mambia wikira boni gana inde yaragire ensa eyamo ya borobotuko ya Afrika ya mocha engakiuko ya nyorama ya senchira yobwikirano urabaseke baitu bayarganire asomogorobo bono irikwereke buna naye kwe manyore alia abereka okorekana seri tukori gima yagendere teboni gon bona igana boiga yara chikubwatia tasanga sobwamo gwetera senchira yomutandao gwekerera sensemo ya YouTube Ensoko TV na boiga nambya mawasiliano kwenye gwetera nsabwa se TV yago korende nigere noti sano na ibere sano na isatu ne momara gatano omwero beka isato tasanga sobwamo gwechakera bono gwikomwerio Eliane Ishmael Mogere. Asumu chakaromo gorobo bono gwetania baroire 23 kurwa se county ya Nyamira nigegi ekiyega banyorire obobweni bwabo sabwa maiso asumu chando wechingege magega yokuringorigwa asensemo ya Makairo Township SDA baukwana ime ya Makaira se wadi ya bogichore nsemo ye bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira nigo bakwanire buna basire tuna kwiro nyagitari ime ya Kisibosa nebyombe bitari bya serikali bya Philomen Murara Apiemi Foundation na boigo Douglas Urutonkeo Resource Foundation buno musekeito Steven Yarikembude agotumanya asobwagari. Ekera togoika se kenyoro kia Makairo nigo tukumirana na Florence Kerebi Mayuya aboigo Edward Moriasi uyo kurwe kenyoro kibebekaine kia Bosiango abakwero mochando babire bagotwara nene mona sa maiso wetanika kio mwaka oyomo asomo nwe kenyanda ntobu ai cataracts elise liliaranja andire ango mwako mugimaigo no yo kabere ana igwete buna negintu kego chanja kakweyagia lakini mwana kero nati kweyagia matuka kaera ngo enusu mwake mitinyi sitaiga nkanyora na ukoire nare korora nonye no korora nini bwe ngombe gontu makuruma gaiga tinkorora lakini bono narorire amaisa erise ali achaka yani juice ero igatari kale mono kono gujikorigereria ndora yana neri kongo litinkorora buya lakini bono ndocho na tiaro setigwe ka onkonyire ndocho ya ansere korora nigo bono ya mate igaire ne kibakogokera maega yesiro yokobweni wabosa na kobwena herio korora wetero moroberio bwebyombe bitari bya serikali bya Philemon Murara Apiemi Foundation na boigo keriya Douglas Urutonkeo Resource Foundation abugo ikabono bairete baroire 23 ikase nyagitari me yabosongo na kobabweni abosa tuacha abantu baitumba cyane gitegoro ya maiso batarikorora babwate chinkenga cataracts kolete magana ku screening abantu bagiti nabange agira abantu batugete babwato bakongobuo barenga abantu 23 mbaire tunyagetari nabanyagetari tuarete ground barosigwa maiso uno mugina maokoro bonungo kororale tare korora nabanda abange bagukwanekerekia baruirabu nigo bereire ubuya banyareko bakonyora hanemono asesire yo yabagerere kurwa segurube babwate ngongu yo gotarora atu arwa iga chuma ine nabanyagitari fa nyanchuma ate bosongo mwishimiwa na watokonyete ega limbosa na ndemuna twa ikire iga mbosa ngama koigwanga mwishimiwa minto Resource na Apiemi ngambali ngi Makairo ngai boli nkimwe kubali goteba ngaya na bubali ngasama nganaye atokoira ngoiraniria baishimiwa bakorete gasie buya Murara Apiemi na Resource nere bangi komu ko bairanira mbiya mono toiranire kurworo asensemo ye family ne yamate
nigekerekio yereire hubuya yanyorire anene mono hase barachigokerania chingaki chiri bagotumeka korenda abarwaire abaiga. Uyu mama oire twase nyagetari twagokire mono ase eng'encho ya koirwa nyagetari naende bono abweni gwakororera maiso igo gwakera omwesi migwa murara apiemi oyo tokonyete abaiga baire twase nyagetari tumaete mbarororo konye bare Nairobi bamenyete kerase bono baoja komyoka goja ne chisiringi ya 50 gosera abantu nindi baganete oburai obu mbogo konya abantu baito oburai burakonya abantu mboli bwa amakorwa buna amakorwa yatogeneta gokora esire anyare ko bagikwenekiwa anene mono hasa barwira barwarete amaiso nigo yabere sire nene ase bono bairaire okorora na kwenekinga kwendera bare mirimo yabo tambe korwa ase kenyero kia makairo ikigotoka ase wodi yabo gichora ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira. Ingo reporteria Nsoko TV retera Nyarike Steven Embonde. Aranoro botu kurase county ya Nyamira ababwatani ase ensemo ya Kenha Kera NTSA na serikali ya county ya Kisii inse ya Kenya Truckers Association nigo batu arege karo na boncheroria bechigari chomo changari kubase migoro ya marago bomwenderete kubwate chinga kichobo korari bwabo nonya nabo nigo aboncheroria abo baboriwe kwene kyabuna oborendie ase chipara kubogori omuchanga batari gwetania ekerengo na gwetanga kurasa obotumeki bwebinywe byo gutindi chinga kicho Burundi nege karo kyareta matunda ase abonchereri baigwaribaga yogokora obonchereri bwabo chinse 24 buno murikyo ito Frida Kerubo agotumanya asubwagari nege ikaro kia bene kene kigwa imeyumo chobosongo asoba semya bwarwegwa gucha asoba oncheria bechigali chomochanga okwana omuteneneri o NTSA bwensemo ya South Nyanza Adenado nigo aerera igoro yoburendi anene ase okubwatia amachiko y'ekibara chingaki bagwikirania obokoreri bwabo. We also echoed our sentiments in regards to the matter of road safety, especially the issue of loading capacity, the issue of drunk driving or driving under the influence of alcohol, the issue of having the right documents from the driver in terms of the driving license, having roadworthy vehicles on our roads in terms of motor vehicle inspection. Asensemo y'omunyakirugo o Truckers Association of Kenya Rafael Abuya nigo aerera chinjira abonchereria bechigali chomochanga barakonyeke oboigo eserikali ye county ya Kisii nigo baerera okubwatira nokuya naboigo kubaboria chinga kicho gosangereria ebirengererio gwesokya eliokorwa amagani yabo. Hatujawahi kuwa na mkutano maana tumewapatia uwanja wanafanyia biashara na wana comply vizuri na mambo ya revenue. Kile ninaweza kuwahimiza ni kwamba wakati wa public participation waweze kuattend ili kwamba maslahi yao yanaweza kuwekwa kwa finance bill. Revenue officers here ili tuweze kuweka akili zetu pamoja na tujue jinsi ambayo hawa transporters watasaidika. Oboteneneri bwa Kenha nigo bwerera omuchando monene baenekia ase abonchereri abo no gutanyora obosemya boisaine igoro yale babwenete kumurikira chingaki icho bokoreri bwabo ase baenekia buna nigo barayakore egeikaro yukubasemya omutinyo kianda omwakoyo iga kuwafahamisha mahitaji ambayo wanafaa kuwa nayo wanaposafirisha mchanga barabarani. Changamoto kubwa sana ambayo tumeona ni kuwa kwa muda mrefu hawajaelimishwa kwa sheria ambazo wanafaa kufuata wakati ambapo wanabeba mchanga. Na kwa hayo tumekubaliana na wao kwa mwezi wa 9 tutarudi hapa tukue na kikao cha kuelimisha. Leo tumejaribu kuwaguzia sheria ambazo tunazingatia wakati tunaangalia mambo ya kubeba uzito barabarani. Bono nigo bagokera koegwa libaga lyogokora obonchereria ase chinsa 24.
na tumepata kuwa wamekosa mambo mengi na information mingi. Kama tumepata wako na shida ya kutransport mchanga kutoka 6 hadi 6 PM, na hiyo kitu tulizungumzia na president akakubali tufanye kazi 24 hours. Hata ilikuwa inazuia project yake ile ya muhimu kabisa ya National Low Affordable Housing, na kwa sasa transporter anakubaliwa kutransport building materials throughout around the clock, na itatupatia benefit mzuri. Kerubo Frida, Ensoko TV. Asense moyende magega yebikoro bigosamba chiskuru kwene kiwaso bunge ime chiskuru ao ime yense ya Kenya nigo ritiko ryarera babwatani bekiombe kya nyamogeti kya mwanyagetige Heritage Council bakoragwa no munyagetumbe George Nyakundi omongino mutangani o Miss International korwa magwagwa Nyarinda o Moikobu amo no murande Joseph Nyabicha batare chiskuru ao erindo gosanga igoro yobo bigosamba chiskuru na makwa arachi kubanyora bagosanga Ensoko TV asense moyaitibo ensemo bunge ya kitutu cha North County ya Kisii niko bona babolira abo ibori korenda abana babo buyachinga kichiga bakogenda somutimoko na kubaigeri chimbwa chile chingia lero igotwatara chiskuru ibere isatoika chiskuru chiria asense orokongo rwito rwa Gusii asa abana bengatete mbasamba chiskuru twetire nabono chiskuru ngo chigosie kuchire igotogo saba abana baito sibakogenda n'abayibuli baito abayibuli moikange n'abana baito mu basomi muberese na gusambe skuru gose gusambe nyomba yu na maera koitera amanyinga ejune emuma n'abana kwelita bakine baba murabaya na ndi baba baswati abaya nali baragale yo orogongo na amate ya Gusii erito goteba no mu Gusii negetinginye kengaini ebitinginye bibyakireka mu bitate bya mu byegerie amasikani nechinsoni nechimbaratero cyo mu Gusii gobono yango akangambu yamanase merobili je twachege sabana ba nabebwana tabana bakwanirwa yabago ikase beba naende bayibori lenda abana baino bana basonga bagotabanga like mother like daughter like father like son ase igobono mwana o karago enda chinchira chimbe ngai kwamanye tagenda gosekera rwe sukuru tachetika tokomanye sagenda nabo bako imukichinge cyo chimbe kurusi kukolende twarorira abana twakwanire na barabo chisukuru chinyinge kya sambiri buna gusiga iga mbobe sana abayiboli bachandeka bagacha chisukuru gose serikali yamana gosamba tigebinte byo abana tikababa nechinge cyo chingiya naende anko batabinga omoiboli kokora moiboli onde bwensi okoro mwana okorege nto ekebe mukani buna karega twarenga abana babantu bonse tayoyo tata na baba bwika igankorete Kenya Institute of Education English Curriculum Development eri ya 844 naende kamana okorege nto gekoro kwanga child guidance eyibona child guidance na ere yoto tubani tukorora nga abana baito chinge choka kya bagusira na magega ira na magega toi gorori chinge cyo kiri cyaito cyo musi cyane cy'amasikani tigagotiga abana gocha sense twatigire responsibility eto buna abayiboli twatigire abarimu bagokora twatigire ense gokora nakiye kugara nonye ne school cyaito chikoba chikoya lakini we thank God inga school chinde njiro cyatigarete chitayeti we abaemba kamwanyagetinge babere bagonjo kanana elinde koira nelinambiya mono ase bali batasambete school. Asense muyendo maseneta we county ya Nyamira Kongo Mugeni ni gwairere iguro yo gutekerana ku mugavara we county ya Nyamira Musinyaribo asamagacho ye bunge ye senator ukwana Mugeni ni gatebere uno mugavara Musinyaribo ni go habwendera twikabusyo bwe bunge ye senator itkoli alero irikwerene lya mabori iguro yo gutumeki bwe kibesa ase amagendero imiye county eyo bune kubwatya ekikao ya Committee Senate ilia kuligelia botumeki wechibesa kyaboneka koba rero kitariki 23 mutinyo yosaba iga bunge ngeri gochikogendere kyara mu governor we county ya Nyamira msikia Musinyaribo osabiriri bagane kikai kitenene ikyara kwandali kinsi chesko ajikorora umunyagitani aturikirete yuko kitariki kominesa
mutinyo sawa mwaka uyu agatutabi ng'a egikai kia rero kinyare gutenena engaki ebiachete naende omobere narotaigwete buya togoaterera ekika igo ntomate ng'a amaswali naraterera emikuru ase obotumiki bwa echibesa ase ekaunti ya Nyamira otogosabera omogabana natotebia onye omobere toigweti buya agenda arora omonyagitari naende nyasaye amokonye buya ekero airanire batomanyie erinde tonyare komorangeria aiche korereria amaswali ige kikai kia rero bari mwaganyete korwa ekaunti ya Nyamira nkeri gochikogenderera ase eng'encho eriuke twarikeretwe n'omogabana. Abarimu bari bagosomia abana bake ba ECDA kurwa se county ya Nyamira nigo bagoserire guchigokora omugiro gwemeremo onye serikali ye county ya Nyamira ateri guchia gotegerera na gwikirania amagani abo buya bagosangana barari emiyo muchio Nyamira nigo barure ikia ya muyoka eri gotegererwa abwase batebire nigo byarya nibo swasi chipara na kurubikana ase eng'aneyo chingakyo mu waziri okoligeria amagani chiseme county ya Nyamira CPE Emilio Ngaga atebire buna mbaganyete ogwetwa gwe budgeta yeng'eri yabo nabo igo kubikwa ese ya mone bunge ye county ya Nyamira. Asama litanguru kulinet mumanyi ndubi njo molike omonene bweke ombeke abalimu bali bachekeche abali abayiboli bamaite buna abana be nasari bano ntwachi twaganyalina makaratasi abakorusi buna chisilipu togogete tukuna kubanga chituripu gocha makaratasi tachi anyoru twekatare 20 taracha tugateba yaya ngo upload bakali tuganyita uploading yo saa 3 tare 20 bono butuko aye abali muntu raragire message yo silipu asiyuso gakie bikuru na kitoko bae aso bwenge county ya Nyamira nkike mwatu chandira iga gaki maybe mugabana tamaiti mangana ya lakini iga boko nkike genderete ndumane tutete moto echibese ito kulingana na esari sibuna ya 2023 July yani mokole implementation kiagira besa onye besa njiyo skuru teyo mpaka litkoli moja wekaranza moto abuna chibese ino echi buna korutumwa twakadige 2020 to wakanu musara kitokoro ku special sara lintumaiti torechi special 12,980 na esari si ya eteti muntu bate diploma peski ya yewe neto kuchakira 34 wakomente bya allowance na kuja round na bekulandi kintu 38 to 40 something omuntu bwe certificate ya kuchakira 24 lakini saa hii yako 18,172 eseri tangoro ku Geko Dennis no mwarimu wa ICD Nyamira County chibese cho kainande mwirete gochi nande ko yatangase tugaiga ensengima bakabairi baito bakale mache mundu ebagogetenga bono twamente ruchibesa totige ko basabe chioko tokogore chumbi motago toruserio bosoku obo motwakane chibesa chiri SRC yeti twakanu na into tobwenere tokore gasi ebwenerete buna tokora batambe rero igabuna totenena igabali mwama tukonalenga twarule batarwe tichibese itongi tawakara omosiki arai ogotenga koruchumatatu mpaka kieleweke gavana twagusabire ntumete notosigete tigagotegerera abantu abo boko bakunuvaika bagutunyanyasa Asese muyende abamenyi bekenyoro kyomoroke gotoka tinga bosamareme ensemo ya West ensemo y'ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira nigobe murungani eri asekeri bagoteba nigo bamenyira amatuka mangi batanye kubekero chinguru cyomorero bakwerera amakongo aretirwe no kuwero West mensemeyo nigo babolire umubunge w'ensemo y'ebunge ya West Mugirango Steven Mogaka abayinyore na koligereria engane y'ubwekirano buromo secretary Vincent Monda agotumanya asobwime abantu bemeroka karibu ekyo negetureri emambe ya rero asaba menyi bekenyero kyemeroka abanyakenyoro aba nigo babwatengane bachandete eyo baganete gosanga asegeka kyamatuka mange bono abamenyi aba nigo bamenyire orogongo bobata bwati chinguru cyomuriro w'estima aiga sekenyoro kyemerako muchando ito tobwatega iga ntobwati estima
korutu agasogete gaiga abaibori baito bakure mbanya korora stima abana baito tobwate mbali gokora omwaki togochigotongia ebibeya noe ne chitochi chechisimi chianga korora insachinde kwanyora esimi ekenyoreko tosinyire ng'aki kiarenge noni ntwa tokonya koboriguna abana naki ekenyoro mwasoogete bonongere kieke chikuraga omobwate abamenyi abo babere bagochandeka segeke getambe bono nigo omokiobo gogotaka kobwatia gose mbanyore chinguru chiomorero bwa estima obeire gokorimera gochiaroche amaene omorero tochandire gotogochitwaira amarieta twabeka none sobwate chibarasari twabori ng'aki ng'ai omorero tari twarika amarieta iru morero oyi tori gochiobwati tochikora rwemeroka tokaira chikeria kiari epini gochiase obisi y'omorero lakini ekero togochigofuatiria togoteiguchikari epini cheino echiri chikare gochiari ndobwati omonto oratokonye stima okoborwa kwa estima sensemeyo nigo kwaremaire emerobere ase ekenyorekio nonye nigo ebikore binde biobosaria nigo biarekana ebikomenta egento boigo anda kiamate yegoteba aya niga akoretwa mono okobokwa egesunte ekenge estima buna incha chusi na iberu ng'ombe yane abwata matanga egasunte kiarenge abaibi bagacha kinda matanga bakaire ng'ombe eseng'enche egasunte kereke nyoreke bono nonya nobokima bangi no bakoruga riria achire kobwati ching'eni chikoni gagochikoira nonyora bokima mboyo nase eng'encho y'omosunte yani bana baito mbari koragera bono rende mbora atokari kogenda agatoriro kari okuminyaka gochie kondo gogocha kwanyora n'abantu abang'ao bakoria abana bao bararanchara toteba amache tukabekerwa etinga ya amache rochega ambapo yare gosaidiwa ne stima egera amache ache etauni estima eye na betinga yachiete ekayumba igo mpaka fainali ekaibwa bono eamateyo asoboamo nigo baborire abarai ao korwa sensemeyo babaikang'e erio baenekia amateye ngomenyere nekibakwegokeria bono gaki omogambi keganda omogambi oito Steve mogaka ori nomoirire ichumbe ng'ari ichumbe rioito ririgotema pate mapambano konye emeroka gaki mochumbe gaki tobwate magenderera ndosi togosaba omogambi tochakere kora tokonye stima twari gosaba richumbe riaito naye twaete chikura koranche otokonye chikura otokonye omorero na intwe ekenyoro giaito kerabe gaki motagwanja motokonye omorero chikura echi togwaka intu ng'aki togwaka otokare gwaka maonjorane ase nkwana ya bene amo n'omochumbe bwa ebunge yo Muske Stephen Mogaka nigarire ira yo gocha goika ase ekenyorekio abo ankio erio asanke n'abamenyi abo nabo babekane buya buna bakomenya Vincent Monda, Ensoko TV. Irigosukia ense ya Kenya bosio na koyekora koba ense ntangani kiuchumi ense ngima murai wense Dr. William Samoei Ruto nigaruro kubore gochia saba Kenya kubeka bosio bomo okubwaterana gwetani kede gionsi chika kiboiga kwanire na yabwatikire no bochero bonene bwo mwaka gocha magiga yo komerana na barosi ebinto au bose jua kali ase nyumba nene yo murai wense ase county ya Nairobi. I just want to assure the nation that Kenya is charging forward into the first world. We will never retreat into squalor, into poverty, into the slums. We are moving forward into a state and a city, and we are moving forward into a first world country. Mimi niko tayari na kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Siasa ile ya zamani ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila itaisha mwaka huu tukipiga kura. Hii uchaguzi hapa mbele ndio itazima ukabila milele. Hamutaiona sura ya ukabila tena Kenya baada ya uchaguzi inayokuja mwaka ujao. Hiyo ndio uchaguzi italeta usawa katika taifa letu la Kenya. Majamii zetu zote watakuwa sawa. Sisi wote tutakuwa sawa kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo tutaweza kujivunia tukiwa pamoja. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila chuma chao kimotoni, tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Na mimi naelewa Kenya inataka mahali ambapo kila Mkenya anaheshimika. Sisi wote tuko sawa. Ama namna gani?
siasa ya fujo, siasa ya ukabila, siasa ya vita hatutaki. Mimi niliahidi taifa letu la Kenya ya kwamba tutakuwa na usalama nchi hii. Wale watu walikuwa wanatusumbua magaidi na terrorism, tumewamalizia, tumewazima. Wale walikuwa wanatuletea hasara ya wizi ya mifugo, cattle rustlers na wale wengine, tumewamalizia. Wale walikuwa wanatuchomea mali katika Nairobi hii wakati ya maandamano na kufanya mengine, tumewakataza na tumewazima. Hakuna tena mambo ya kuchoma mali na kuharibu biashara ya watu Nairobi ama Kenya ingine. Mawaziri we wizara y'uburendi bw'ime Kipchumba Murkomen nigaene kiribunense ya Kenya nigere asagia are n'ababigu nabo igoba toero nigo bwagendrete kwendekiwa kurwase serikali ya Kenya kwanza yasoeta obisi omwaka bw'echilifu 2022. Murkomen nigo boigo airanerie enkwana y'omurayi kiama kia DCP Rigathi Gachagua maiga yokorwo kubore guchiase abageni gosabatali kurwa isiko yense yokoratenenia asegeka gotarira ensi ya Kenya gwiko omwaka gocha asengencho yobusagani chibura buru nabo igo kuboro komorembe ukugenderete kwenikiwa imeyense asatukuterare chinkwane enkwane yo nagoteba tibwati boroso bonde bwensi bunekubwatia. Kenya is safer, more secure than ever before. There has never been a period in the Republic of Kenya that there are fewer incidences of terror attacks, of banditry, of criminal robberies, of all kinds of theft. The statistics speak for itself. The National Police Service, under the leadership of the President, and with the investment that this administration has put in place, has made very great strides to protect this country. And it has become better because we work together with our defense, with the NIS. All the agencies of Kenya are working together in a multi-agency approach, and we have been able to secure our country. When we came to office in 2022, going to 2023, it was a very difficult period in Kenya. You know, banditry was, was happening every day. People were crying, women were crying, people were not in school, children were not in school. You know, people were not in their farms. Today, in Baringo, in Elgeyo Marakwet, in West Pokot, in parts of, in Laikipia, in parts of Samburu, we have a general calm because of the investment that this institution, the National Police Service, has done, and by the government of Kenya. So for anyone to stand out there and say Kenya is not safe, that tourists should not be in our country, that is really embarrassing. And for someone aspiring to hold any public office, I know why Mr. Gachagua speaks the way he does. It's because of desperation. By knowing that he cannot hold office again in Kenya and he can never be president of this republic, he wants to do a Samson, to take the entire nation, including its economy, down the drain with himself. We are not going to allow that. And I must say that Kenyans and Kenya should not be fed with a lot of lies that are unregulated. Ebyombe byonsi bikubwatiraniri kwenekio oborendi meyense nigo biachiramo na gosio y'omuroberio wekerero omwenyekano buna multi biometric identification system MBIS erigo konya kurwa bokoreri asubwango gochiasa abakenya wetera enchira yekerero aso omuroberio ragwa no muwaziri we wizara y'oborendi bw'ime Kipchumba Murkomen nigo bwewe ekiombe gya forensic evidence management unit kiairwe certificate ya anti-national accreditation board egatia bali baikirana aso murobereyo ngamuno mu inspector general Kanja umukonyi bo mu inspector general Gilbert Masengeli amo numurai use umutendo w'ekiombe kya DCI Mohamed Amin naboigo abobisa bande kurase ensemo yoborendi. For investigators, MBIS enhances suspect identification, latent fingerprint analysis, and the investigation of some of the complex cases that we deal with on a daily basis. For the justice system, sir, it delivers a more reliable biometric evidence. And for the public,
It promises faster police clearance certificate processing and thus reducing the turnaround time from approximately 14 days to as little as 1 day under optimal operating conditions. These milestones are a source of pride for the entire National Police Service. They reflect what can be achieved when Kenya Police Service and the Administration Police Service and the Directorate of Criminal Investigation work together towards a common vision of delivering efficient, technology-driven, and citizen-centered policing. Together, these institutions strengthen the integrity of forensic evidence, chance to investigate capability, and improve the efficiency of service delivery to the public, particularly the processing of police clearance certificate. More importantly, they reinforce public confidence in our criminal justice system and position the National Police Service to respond more effectively to emerging security challenges. The second milestone is equally historic. The handover of the ANABE accreditation certificate to the Forensic Evidence Management Unit is a movement of international recognition. This certificate is a global seal of approval, confirming that the National Police Service Forensic Laboratory has met and surpassed rigorous international standards in competence, quality assurance, and evidence management. These achievements are not merely a victory for the police. They are major wins for the entire criminal justice system, as our DPP mentioned. Miamano mwancho morialia ase ukubwatia mayase nchira yuwekana nsemo ya bono botuko abwase ense mentangani niko tukara yanda sumutimo komoke na nyuma y'umutimo komoke ningira nena yanda mange toskare ne TV yao. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Buya kegimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimana inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe mekitapa kerege lakini nkwira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu
la Nairobi Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kichagren Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi. Wetrumbro biryo bwigekoro byeito. Hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika. Eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi. Kera litsuko ya Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Soko TV oboroso bumugusi. Yekoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Yekoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Ibiengia ya jirengu manga bunalero. Aye Soko. Eye Soko TV oboroso bumugusi. Karibu na ndo mwanchumu liyerelia iritwandire kwemenya mange ase obotuko bwabora sesemiga ya kabire abaunchiro likuru ase chiro ya Kenyanya ensemo ye bunge ya Bomachoge buragwe county ya Kisii nigo bagokero bokoreri we serikali ya county ya Kisii bwokobwa obokoreri bwokoba ticholere metaro elio konyora ya tichire na kwirera ama emeche osana kwirera amache goterema ase omuchio yo nabo gukinya ebirengo byobochenu ase chire yo buna kobaruseria obochabu nabo igo kobabekera chikabrosa waigo nigo babore serikali ya county kwene kibuna nko baigorerere chinchira chia Backstreets na kubaroseria egeti gya Kenya Green Stadium ureko bwatia unenjira ya mayugusiro ubunchurira na kwene kibirengo byobochenu imeye county ya Kisii ngukinabire nigabonchurira kurumu chyo Kenyanya ebunge ya Bomachoge burabubago keire obokoreri be county ya Kisii boko batichorere metare yikonyora yatichire na kugendera guchincha mucyo iyo buna kubabikera chikabro Marieta ne onkoruku David Okerusia Temba main representative Kenyanya sub county ongwa kero mweshimiwa oito Simbarati ngambi ya mono kwa niaba ya bantu ba Kenyanya na tokonyete muna antwe committee na twarorire buya na tokonyete e container konyeto bolete ase eubie kobeku yacha yoyu ngena kire buya mono motaro ikanyano se kyandita matuka mange buna kyomo gaka oyo mo bobumuki otana mbiya mona soto Rosary Kenyanya Samarieta ngoroku Damakline Bochere Moimen Rep o Kenyanya Market nandengira nerio mweshimiwa oito gavana segasingia atokorere yo gutichorere metaro konye yatuchandire muchafu konye boichoire Kenya gaiga nonya nabo nigo baburire county yukwagirira kubike byambukiro byo gutambukira elyo kugure bintu kurwase kiduke cyo emetare tete atarajikorosya Talito kujugwakeranya masoro ayarushi gwa ayange bitano iga ngo twanjera toira niga kikasyo magitambukire baho cyakoroshi nande torushi Omurai babasaje kwicire iyo nigaru kubule gukia serikali ya county ya Kisii gwikarania yaiga biri toganeti tokoreru bitigarete no korosi stadium ya ito ya Kenyanya korosi chicho chirororo chiatigarete nchira chitari operational komenta nayo gokonya abantu barupara
basoe gochie chiro ime erinde rio mbatachwa omuraiba basubati bwechire iyo nere nigateba buna okwegoro gwe Jubak Street nigokorachi kukinia amagenderero y'amagacho ananase bali bataragacha bubaganyete Jubak Street yecho chigorwe tukumusaba atokonye n'abantu bo kuigura Back Streets sengenjo nonya abantu bagorira amarimo basinyirukwaga sengenjo Back Street nchira igoro atokonye tuigurira Back Street muna bagenda takunyogotichore mitaro iga baigorira ni Back Street elinde kanye yaitegare togenderere busi atokonye sana tonyore bintu bito gokorere gasi byonsi eso ensemo yo kwagusa ko lipoti rigetaseni Giansoko TV kurwaza chinsemo cha Kenyanya ebunge ya Bomachoge burabwe county ya Kisii nchereta na Apollinaris kama Arenayo negakorokyo goichania asensemo yerondi nyaribali chache county ya Kisii magayo mubere utoka engoroime nigorenge mubere wo mwana enyaruka gwe myaka 15 uyotoke mambia rero gasiri tubugima bwaye asengoroime sublocation yerondi location ya Taracha asemu ye bunge ya nyaribali chache county ya Kisii ure kubwate Ege kore kyo goichania nigo kiana kiwa rero mambia ase sublocation ya Irondi ase location ya Tarache bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii aya nigago chali morioka kinga kyo mubere bwo mwana musubati we myaka 15 no yamo uyotoka gotugutire ase ngore ya moime okwana n'Ensoko TV tatu mwaboni gate babuna umwana oyinigabore tasege kagie chigwikibere abwase kolendera rero mambia atoka gatugutire ase ngore ya moime gasirete sirbe ko 12 pakabona ga twajira kama marengo gakoro kuteri binmura ono twachire rakinya magara ga bamwe ga samba sambiri ono kurio twara morigire sana twara bikire baka police alafu twana komanya twana kanyora kenda tibaka paka twachire komanya rali tukuliara kagwete ngone ana tukubolia serikali yakoro gutukua abanyakinyoro bensemeye igani go banakiega koreke iga base bate banga nege koreke aretiro bosoku asenseme iga na gechiri gune nganeye omocho korona kongentwa obekwe ngoroime tingo teba nga gwete ime oyo gangentire sengenjo bere myako gotara senkoreye igangentira karutwalia obo kageru obo bwabere rondi obo tingo bokoboke tintake tikoborora ntogo toma mwana ito tolemereri ngotomirwe igo tindageti aba mukona gwonjokana na murigeretia abana monga makoru mokorera abana baite bintebi bebuna birinaro nagari abaminto egekone ko monto korete nkorore kanari lakini isi ukweli bana bamurame ngo yabasibati gamuna kinsoti babente bakombigwa igonde no goichano konene asinge njunje na minute ose nyari kana ngomwana wenu ko monyora tulengoroine nande konyo tubwato okuganyo konne mne family konyoro umwana ito na itoka nga baira sabeire tomonyore tomora kale moyo lakini ya nyari kana litiko lyara chinsa chamambi utoke kanira ine kasi lyane na nyore yani na nyore ganga kuini akwerete ngoroime kikoringia ko bairondiga dakiri rende oyo kore tayaro muna abasibati abatuigorete bagukura koraiga ensinyo torende kuruga kakiri rende mbobe sana ga kore kirondiga kiatangasirwe nanya koragente kamne gisambia rua ekere tokonyora omwana ito gaki omocho koro ito arutire ngoroime yani oyo korete gekoreke gaki Nyasaye tamomorembe gaki yani nigo tokumetie twabeire no bwabo bonene inganto tomeno ena abana baito gaki yani twakumiri nande twakumiri oyo koretaya gusaba bakoretaya Nyasaye itole igoro gaki to baomorembe aserieta ria Yesu omwana oyo kwinira omwana konyora kwing'ente nene yase ngayabo wako monyora njero kwa matai baba gano netara macho kuminyo korete gano netara gaki baba chingo chiri nyimokeri onyimokeri gaki kwa moto makere yento genda gaki baire nyino bosoku bogo kumya oyo korete oyo gaki omwana gato metwa mabere etarenge botuko ngai ache tagochaga gotoke ngoroini
Tigo monene nyasao na gambia bantabeki na getaere goikakare na kare. Basi bano mwancho murigereria abobisa babanyanyimbo n'abobisa bekumbekeria ya disaster management Muruase County ya Kisii nigo baikira asenseme yiga na kurusio mobero yoiga goika asenkendu yomochio bosongo ngo reporter ya Ensoko TV Muruaiga asesa location ya Irondi ase location ya Taracha imeye bunge ya Nyaribari chache County ya Kisii ninche eno gichana Mosinto Onyambane. Asanse moyende umurai w'ikiama kia DCP Rigathi Gachagua nigaenekeri chiamate cyabari basiri abancho babo engakio gochero bokensemo ye bunge eyuye ulikalau engaki ensemo ose engakio gochero kibwara gokorekana ase atebire ase boigamo chire serikali ose engaki barachi goso ase serikali nigo barachi goso osaske engaki barachi goso asoburayu mwako gocha nigo barachi koimokeria abanyanyimbo baria bakubwatiranigwa nebikorebyo egetamukere getindi kerichiko Gachagua nigaya kwaniraya asomoyega bwoko barera balia basiro bugima ngakiba chorio boke bwensemo ye bunge ulikalau e county ya Nyandarua chinga kiboigo mu rugyo ya Dorcas Gachagua nera muchire serikali ase ebikorebyo byaba bikoenekiwa. To President Ruto, what do you gain Kasongo by gaining the whole world and losing your soul? Umepora inchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo kaa nazo. Lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, you'll never find peace. You have bought almost everything in this country, but you'll never have peace. Your wife will never have peace. Your children will never have peace. Kawajiko, you'll never have peace. Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu. Hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu. Ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mombi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjwere, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe mama Faith, iko kwa mikono yako. Kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. These children did not have to die. They died because of exercising their democratic right, which is so sad, like it has been said, ya kwamba hawa walipiga kura 2022 wakapigia Ruto. I want to speak to the Mount Kenya people, all of them. I want to tell them, you think Ruto loves you, but Ruto is done with you. The leaders, you have just fallen into Ruto's hands where he has always wanted you. He has always wanted us in this region to appear like we are violent. Myamano mwanchumo riri ya soko bwatia na gochora Ensoko TV obutuko bwa bono na buyo kubwatia maya senchira yobo ikirano yense mo ya Afrika ya mochena wikiragabo kurwa wetera oroboti rukurwa se ensemo yebunge yolikalau na otugwikira omwerio asa moyensa mukurende chinsa isato ningirane na yanda mange to skare ne TV yago endra kubwatia omurubiri okubwati wika chinsa isato na ndenga kindairane iriwo kumenya ali agendere tokorikana asobutuko bwa bono iriane Ishmael Mogere.